Komisaun Funsaun Públika abertura teste promosaun karreira ba funsionáriu públiku rejime jerál Administrasaun Públika ba Danen tinan 2024. Segunda-feira ne'e, Prezidente Komisaun Funsaun Públika akompaña husi Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Provedór Direitu Umanu no Justisa, no Komisaun Anti-Korrupsaun, abertura teste promosaun iha salaun Komisaun Funsaun Públika Matadouro, Dili. Prezidente KFP Agostinho Letêncio de Deus hateten, teste ne'e hanesan meius ida atu garante transparénsia no prosesu méritu ba funsionáriu hotu iha oportunidade no direitu hanesan, tanba iha tinan 2019 liubá, funsionáriu barak mak la partisipa iha teste promosaun ne'e. No prosesu hirak ne'e hotu atu garante reforma administrasaun públika, lori kualidade prestasaun servisu ba populasaun iha rai-laran, ao mesmo tempo, atu responde mós ba boa governasaun. Atu garante mós katak prosesu ne'ebé mak ita la'o ne'e garante boa governasaun. Teste ne'ebé mak ita halo transparente ba hotu-hotu. Teste ne'ebé mak ita halo inklui nu'udar parte prinsipál ida atu garante direitu sira funsionáriu públiku nian. Karik iha tinan hirak ba kotuk antes 2019, balu dehan nunka partisipa, nunka hetan promosaun, i ho prosesu ida-ne'e, ita garantia hotu-hotu ne'ebé mak eligible, hotu-hotu ne'ebé mak tama iha prosesu, bele iha oportunidade atu mai tuir teste. Tanba ne'e maka iha ne'e prosesu ida-ne'e inklui mós boa governasaun, ita atu garante katak hotu-hotu iha asesu ne'ebé mak hanesan ba prosesu teste ida-ne'e. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa konsidera konkursu ida-ne'e hanesan oportunidade no rekoñesimentu ba valorizasaun méritu, kompeténsia no dedikasaun ba sira ne'ebé kontribui ba funsionamentu administrasaun públiku, ba dezenvolvimentu Estadu, liuliu iha prestasaun servisu ida ke kualidade ba povu no nasaun. No selesaun ida-ne'e mós hanesan momentu atu reafirma prinsípiu sira justu, igualdade no transparénsia ba jestaun rekursu umanu iha rai doben Timor-Leste. Momentu ida-ne'e simboliza la'ós apenas kumprimentu ba obrigasoens administrativa, maibé mós kompromisu Nonu Governu Konstitusionál RDTL ninian ba kontinuasaun fortalese funsaun públika, hanesan aliserse ida fundamentál ba dezenvolvimentu ita-nia Estadu ninian, liuliu iha prestasaun servisu ida kualidade ba ita-nia povu, ba ita-nia nasaun. Realizasaun konkursu ida-ne'e hanesan oportunidade ba no mós rekoñesimentu ba valorizasaun méritu, kompeténsia no dedikasaun ba sira ne'ebé loroloron kontribui ba ita-nia funsionamentu administrasaun públika. No kandidatu teste promosaun ba Danen ne'e hamutuk 7654, ne'ebé kompostu husi feto 1837, no mane iha 5817. Teste ne'e rasik sei remata iha loron 10 fulan Dezembru tinan ne'e, no sei kontinua fali iha loron 16 to'o loron 18 fulan Dezembru iha RAEOA. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.